Witam wszystkich. C'est une joie de se retrouver encore aujourd'hui. Jest to dla mnie radość spotkać się z Wami jeszcze dzisiaj. Mais avant de vous apporter le message, Ale zanim będę głosił Słowo Boże, pendant la louange, j'ai reçu une pensée. kiedy uwielbialiśmy wspólnie razem Pana, to Pan mi coś powiedział. Et cette pensée, c'était au moment où l'arche revient dans la cité de David. I ta myśl dotyczy tego momentu w historii Izraela, kiedy Arka weszła z powrotem do domu Bożego. Et David dansait et chantait, I Dawid tańczył i śpiewał, mais le peuple aussi dansait. ale także lud tańczył. Alors pourquoi cette pensée m'est revenue? Dlaczego nagle o tym jakoś ta myśl do mnie trafiła? Il faut que je vous transmette quelque chose. Chciał, żebym coś powiedział. Pendant la louange, Podczas uwielbienia et c'est là que j'ai reçu cette pensée, i wtedy właśnie ta myśl jakoś weszła w moje serce, w mój umysł. vos cœurs, Wasze serca, vos chants wasze pieśni, wasze uwielbianie montaient vers le trône. dochodziły do tronu Bożego. Et c'était une grande joie. I to było coś wspaniałego, wielka radość. C'était une joie là-haut, Była radość tam wysoko, mais c'était une joie ici. ale była także radość tutaj na ziemi, pośród nas. J'ai les frissons en vous disant ça encore. I kiedy to mówię, to naprawdę to przeżywam. Parce que vraiment c'était fort. Coś mocnego. Et je crois que, je ne sais même pas si je vais donner un message parce que c'est ça le principal finalement. I tak naprawdę nie wiem, czy będę jeszcze głosił, dlatego że to jest to najważniejsze dzisiaj. Que les cœurs soient pour Dieu. Żeby nasze serca były naprawdę całkowicie dla Bogu oddane. Et je crois qu'on peut tous se réjouir aujourd'hui. I myślę, że wszyscy razem możemy się cieszyć tego poranku. Et nous on se réjouit de la semaine que nous avons passée ici. I my się cieszymy z tych kilku dni, które mogliśmy tutaj przeżywać na waszym terenie. C'est pas pareil, c'est jamais pareil, mais c'est toujours plus fort. Nigdy nie jest tak samo, ale zawsze jest to coraz mocniejsze przeżycie. Alors encore ce matin, réjouissons-nous tous ensemble. Dlatego chcę powiedzieć jeszcze tego poranku, abyśmy się cieszyli wspólnie razem. Et je crois qu'avant que je commence à parler du message, I zanim będę mówił, je crois qu'on pourrait tous applaudir le Seigneur ce możemy matin. naprawdę podziękować Panu Bogu klaskaniem. Alors le message ce matin, le titre c'est La nature de Christ. Dzisiaj rano chcę mówić o naturze Jezusa Chrystusa, o Jezusie Chrystusie po prostu. Est-ce que nous savons que nous avons la nature de Christ? Czy wiecie, że my mamy też naturę Chrystusa? Est-ce que nous savons que nous avons reçu la nature de Christ? Czy wiemy o tym, żeśmy otrzymali tą naturę? C'est un sujet qu'on met souvent de côté. To jest coś, o czym nieczęsto mówimy. Et pourtant, en venant à Jésus, A kiedy przychodzimy do Jezusa, nous avons reçu la grâce, otrzymaliśmy łaskę, nous avons reçu le pardon, otrzymaliśmy przebaczenie nous avons été justifiés, i zostaliśmy usprawiedliwieni. nous avons été pardonnés. Zostaliśmy przebaczeni. Évidemment, nous ne sommes pas comme Jésus, Nie jesteśmy takimi, jak Jezus był. mais je crois qu'un chrétien doit, dans sa vie, Ale myślę, że chrześcijanin w swoim życiu avoir le désir d'être à l'image de Christ. to powinien mieć takie pragnienie, aby być właśnie na obraz Jezusa Chrystusa. Pas seulement ici dans l'église, Nie tylko w niedzielę rano, tutaj w tym miejscu, mais surtout dehors, ale przede wszystkim na zewnątrz. afin que les gens qui nous voient Po to, aby ludzie, którzy nas widzą, se rendent compte uświadomili sobie, qu'il y a quelque chose qui a changé en nous. że coś się w nas zmieniło. Et qu'est-ce qui a changé en nous? A co się zmieniło w nas? C'est la nature de Christ. Dostaliśmy tą naturę Chrystusową. Évidemment, nous ne sommes pas parfaits, Nie jesteśmy doskonałymi, to jest oczywiste. mais je crois qu'on doit aspirer à entrer dans cette dimension de l'amour de Dieu. Ale wydaje mi się, że powinniśmy jak najbardziej pragnąć i pożądać, abyśmy się znaleźli, aby ta natura Chrystusa weszła w nasze serce, w nasze życie. Alors, il y a une chose qui est certaine, c'est que ça va faire 4 messages que j'ai donnés ici, dans la région. Jest jedna rzecz pewna, już 4 razy głosiłem w tym roku tutaj w okolicach i u was. Il y a souvent des mêmes versets qui reviennent. I czasami niektóre wersety się powtarzają. Mais je crois que c'est difficile de ne pas les utiliser parce que ça parle toujours de l'amour.
I myślę, że jest ciężko i trudno, żeby ich nie używać, dlatego że one mówią o tych najważniejszych rzeczach dla naszego życia. Et Romains 6, verset 14, I 6 rozdział listu do Rzymian, 14 wiersz, mówi nam, albowiem grzech nad wami panować nie będzie, bo nie jesteście pod zakonem, lecz pod łaską. c'est un encouragement, non? To jest zachęta dla nas. Le péché n'aura point de pouvoir sur vous, Grzech nie będzie panować, nie będzie miał mocy nad wami. puisque vous n'êtes plus sous la loi, Dlaczego? Dlatego, że już więcej nie jesteście pod zakonem, mais vous êtes sous la grâce. ale jesteście pod łaską. La grâce, elle pardonne tout. Łaska wszystko przebacza. Ce message nous invite à ne plus être dicté par le péché. To, co mówię, to zachęca nas, abyśmy nie pozwolili, aby grzech nad nami panował. Notre conduite doit changer tous les jours, petit à petit. Nasze postępowanie musi się zmieniać każdego dnia. Vous allez me dire, mais c'est pas facile. Powiecie, to nie jest łatwe. Je le sais personnellement que ce n'est pas facile. I oczywiście, osobiście wiem, że to nie jest łatwe. Mais il y a des moments où on doit se faire violence sur nous-mêmes. Ale są momenty, gdzie musimy się zmusić do tego. Il y a des moments où on doit dire non. Są momenty, kiedy musimy powiedzieć nie. Non aux choses qu'on veut nous proposer. Musimy powiedzieć nie tym rzeczom, które ludzie nam proponują nieraz. Non aux choses que nous regardons parfois à la télévision. Powiedzieć nie tym rzeczom, które widzimy w telewizji. Non à ceux qui veulent essayer de nous convaincre que nous ne sommes pas dans la vérité. Powiedzieć nie tym ludziom, którzy chcą nam przekonać, że my nie jesteśmy prawdy, że nie mamy prawdy Słowa Bożego. Et pourtant, prenons conscience que la parole de Dieu, elle n'a qu'un nom. Il est unique ce nom. Słowo Boże jest jedynym słowem. C'est la vérité. I to jest słowo prawdy. Toute la vérité est dans la Bible. Cała prawda jest w Słowie Bożym. Toute la vérité. Cała prawda. À tel point que Jésus a dit, Jezus powiedział, je suis le chemin, jestem drogą, je suis la vérité, jestem prawdą, je suis la vie. jestem życiem. Et nous devons suivre ce chemin. I my musimy właśnie iść po tej drodze. Pourquoi nous devons le suivre? Dlaczego po nim musimy chodzić? Parce que la parole déclare que la médisance, la calomnie, les mensonges n'ont plus avoir d'influence sur nous. Dlatego, że Słowo Boże mówi, że te stare rzeczy, kłamstwo, jakieś tam oszustwa, jakieś obmawianie, to wszystko nie powinno mieć miejsca w naszym życiu. C'est un programme impressionnant. To jest program bardzo, bardzo poważny. Il est même dit que l'adultère, les liaisons en dehors du mariage ne sont pas permis. Jest napisane, że cudzołóstwo, jakieś związki poza związkiem małżeńskim nie są dozwolone. Pour cela, je vous encouragerai à relire Galates 5, je ne vais pas le dire maintenant. Czytajcie list do Galacjan, 5 rozdział. Tout est écrit. Wszystko tam jest napisane. Et pourtant, nous sommes des fois dans des difficultés. A czasami znajdujemy się w trudnościach pełnych. Alors, qu'est-ce qui peut entraver notre vie aujourd'hui en tant que chrétien? Dlatego co może przeszkadzać w naszym życiu jako chrześcijańskim życiu? Et nous avons une parole dans le livre d'Osée, le prophète, W księdze proroka Ozeasza, chapitre 4, verset 6. 4 rozdział, 6 wiersz, mówi słowa następujące: lud mój ginie, gdyż pragł poznania, ponieważ Ty odrzuciłeś poznanie. I ja Ciebie odrzucę, abyś mi nie był kapłanem, a ponieważ zapomniałeś o zakonie swojego Boga, ja też zapomnę o Twoich dzieciach. Le prophète nous dit ceci. Prorok nam mówi: Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. mój lud ginie, jest zniszczony, dlatego że pragł poznania. Et c'est vrai que sans la connaissance de la parole, nous ne pouvons pas avancer. I rzeczywiście bez poznania, bez znajomości Słowa Bożego nie możemy iść do przodu. Je vous ai parlé ces jours-ci du culte personnel. I mówiłem w tych dniach o tej społeczności osobistej, jaką możemy mieć z Panem. C'est là que nous apprenons notre leçon de la connaissance de la parole. I wtedy właśnie poznajemy Słowo Boże. Un enfant qui va à l'école, Dziecko, które idzie do szkoły, il va écouter le professeur, będzie słuchać profesora, nauczyciela, mais lorsqu'il rentre chez lui, ale kiedy powraca do domu, il va avoir des devoirs, ma zadania do wykonania. il va avoir des leçons à apprendre.
będzie musiał nauczyć się pewnych lekcji. Mais s'il ne le fait pas, Ale jeżeli tego nie zrobi, il pourra retourner à l'école, może wracać do szkoły, ale bez wiedzy. mais il ne va pas avancer dans sa progression. I nie będzie, nie przejdzie do następnej klasy. Et c'est la même chose pour nous, frères et sœurs. I to jest tak samo dla nas, bracia i siostry. Sans étude de la parole, Bez tego studiowania, medytowania, czytania Słowa Bożego, quand je dis étude, ça serait plutôt la lecture de la parole, jeżeli mówię o studiowaniu, to przede wszystkim chodzi, abyśmy czytali Słowo Boże z uwagą i ze zrozumieniem. ensuite méditer ce que nous avons lu et appris, Abyśmy medytowali nad tym, co czytamy. pour que nous puissions le mettre en pratique. Po to, abyśmy mogli to zastosować praktycznie w naszym życiu. Nous tous, avant de connaître Jésus, My wszyscy, zanim poznaliśmy Jezusa Chrystusa, nous avons entendu plein de doctrines, des enseignements, słyszeliśmy o wielu doktrynach, wiele ludzi chciało nas uczyć. et tout cela s'est rentré dans notre esprit. I to wszystko weszło do naszego ducha. Et lorsque c'est dans l'esprit, dans la tête, A kiedy to weszło w naszą głowę, w naszego ducha, ça rentre facilement, mais ça repart difficilement. to bardzo łatwo wchodzi, ale bardzo trudno wychodzi. Personnellement, j'ai eu une éducation dite catholique. Ja byłem katolikiem. On m'avait même dit Mówiono mi, que les protestants c'était les méchants et les catholiques c'était les gentils. mówili nam, że protestanci, ewangelicy to są ludzie złośliwi, a dobrzy ludzie to są katolicy. Et je l'ai cru, Wierzyłem w to. je connaissais rien d'autre. Nic więcej nie znałem. Mais un jour j'ai compris que tout ça c'était faux. Ale jednego dnia zrozumiałem, że to wszystko to jest kłamstwo, to nieprawda. Et quand je parle de doctrine ancienne, c'est là que c'est difficile à partir, à quitter notre esprit. I kiedy mówię o tych starych rzeczach, które weszły do naszego umysłu, to jest bardzo trudne opuścić ten umysł. Mais la parole est toujours là pour nous enseigner quelque chose. Ale Słowo Boże jest na to, aby nas uczyć. Si on lit Matthieu 6, verset 33, I Mateusza 6 rozdział 33 wiersz, to nam mówi, ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. recherchez premièrement le royaume et sa justice, Szukajcie najpierw Królestwa i Jego sprawiedliwości, et tout le reste vous sera donné ensuite. a wszystko inne otrzymacie w dalszym ciągu. En voulant rechercher le royaume et sa justice, Kiedy szukamy tego Królestwa i sprawiedliwości tego Królestwa, c'est-à-dire qu'on veut abandonner notre ancienne façon de penser, ce qu'on a appris, chcemy, żeby to stare myślenie nas opuściło, pour que nous puissions laisser le Saint-Esprit, la personne du Saint-Esprit pénétrer en nous. po to, abyśmy Duch Święty, osoba Ducha Świętego mogła wejść w nas. N'oublions jamais Nie zapominajmy nigdy, que c'est la personne du Saint-Esprit qui nous transforme. że to osoba Ducha Świętego nas zmienia. C'est lui qui nous éduque à travers la parole. To ona nas uczy poprzez Słowo Boże. C'est lui qui nous dit ce qui est bien, ce qui est mal. To osoba Ducha Świętego mówi nam, co jest dobre i co jest złe. Pourquoi c'est lui? Dlaczego? Parce que Jésus a dit, Jezus powiedział, mon Père vous enverra en mon nom un consolateur. mój Ojciec pośle w moim imieniu pocieszyciela. Ce consolateur, c'est le Saint-Esprit. I tym pocieszycielem jest Duch Święty. Et c'est lui qui vient nous dire comment on doit apprendre à revivre. I to On nas uczy, w jaki sposób mamy żyć. Et d'ailleurs, pour nous encourager dans ce sens, I żeby nas zachęcić właśnie, dans les Actes des Apôtres, w Księdze Dziejów Apostolskich, au chapitre 17, verset 11, 17 rozdział, 11 wiersz, to mówi nam słowa następujące. Którzy byli szlachetniejszego usposobienia niż owi w Tesalonice. Przyjęli oni słowo z całą gotowością i codziennie badali Pisma, czy tak się rzeczy mają. l'apôtre Paul avait beaucoup de connaissances. Apostoł Paweł ma bardzo wielką wiedzę. Il avait la connaissance parce qu'il a beaucoup appris. Miał tą wiedzę dlatego, że on był w wielu szkołach, uczył się. Il savait observer, il savait écouter. A poza tym on obserwował i słuchał. Et ce verset n'est pas souvent cité dans les prédications. I to słowo, któreśmy czytali, 17 rozdział, 11 wiersz, nie jest za często cytowany w kazaniach. Et pourtant, il a une grande importance. A ono jest bardzo ważne. Paul écrit, ces Juifs avaient le sang. Il parle des croyants de Bérée. C'est une ville de Bérée. Autor Dziejów Apostolskich pisze o wierzących w Berei. Ces Juifs avaient des sentiments plus nobles que ceux de Thessalonique.
I mówi, że oni byli szlachetniejszego usposobienia niż owi w Tesalonice. Ils reçurent la parole avec empressement Przyjęli słowo z całą gotowością et ils examinaient chaque jour les Écritures i codziennie badali z Pisma, pour voir ce que l'on disait, si c'était vrai. czy tak się rzeczy mają. W naszym tłumaczeniu jest napisane codziennie sprawdzali Pisma, czy tak się rzeczy mają. Ça veut dire que ces gens-là, ils écoutaient, Ci ludzie słuchali. ils écrivaient peut-être, Może notowali sobie, mais après ils allaient voir si c'était vrai. a później sprawdzali, czy to jest prawda, co było mówione. Ils n'avalaient pas n'importe quoi. Oni nie połykali wszystkiego, co słyszeli. On pouvait leur dire beaucoup de doctrines, mais si c'était pas écrit là, ils ne croyaient pas. Można im było ogłosić wiele doktryn, ale jeżeli oni nie znaleźli potwierdzenia w Słowie Bożym, nie przyjmowali tego. Et voilà ce qui va devenir notre force à nous. I to będzie naszą siłą. On peut écouter les plus grands messages, les plus beaux messages, Możemy słuchać jak najlepsze kazania, mais c'est après. ale właśnie to później. Selon ce qu'on a retenu, To, co zatrzymaliśmy dla siebie w sercu, il faut venir voir dans la parole de Dieu si c'est la vérité. trzeba, abyśmy popatrzyli w Słowie Bożym, czy to jest prawda, co słyszeliśmy. Chacun peut exprimer sa façon de faire et de dire, Każdy może robić to w jakiś własny sposób, mais est-ce que c'est fait dans l'Esprit de Dieu? ale musimy to zawsze robić w Duchu Bożym. Est-ce que c'est appris sous la conduite du Saint-Esprit? Czy to, co słyszymy, to Duch Święty tym zarządza i nam to podaje? Aujourd'hui, je vous parle, Dzisiaj przemawiam do Was. mais en rentrant chez vous, Ale kiedy wrócicie do Waszych domów, vous avez le droit de consulter la parole. macie prawo, ja może powiedzieć nawet obowiązek sprawdzić, czy to, co ja mówię, czy to się zgadza. J'ai entendu cela, mais est-ce que c'est vrai? Usłyszałem o czymś, co brat mówił, ale czy to jest prawda? Comprenez ce que je veux vous dire? Rozumiecie, o co chodzi? C'est important. To jest ważne. Au début de ma conversion, je ne savais pas faire ça. Na początku mojego nawrócenia nie wiedziałem, że tak mam czynić. Comme on dit, je buvais les paroles des prédicateurs, Ja połykałem słowa tych, którzy głosili Słowo Boże. mais je ne me rendais pas compte, quelquefois, A ja nie uświadomiałem sobie, że kilkanaście razy czasami que c'était la personne qui parlait de sa propre conviction et non de la parole. to ta osoba głosiła to, co ona sobie wymyśliła w swoim głowie, a nie ze Słowa Bożego. C'est pour cela que, frères et sœurs, nous devons être attentifs. Dlatego, bracia i siostry, musimy być bardzo uważni na to wszystko. On ne lit pas la Bible comme on lit un livre ordinaire. Nie czytamy Słowa Bożego tak, jakbyśmy czytali jakąś zwykłą książkę. Et heureusement. I na całe szczęście. Moi, j'ai un ami qui est un très bon ami. Mam przyjaciela, który jest dobrym przyjacielem Oui, il connaît la Bible. i on zna bardzo dobrze Biblię. Et quand nous avons des conversations, I kiedy rozmawiamy ze sobą, il termine toujours à peu près pareil. on zawsze zakończa mniej więcej tak samo. Il me dit, Paul, Mówi, Paweł, laisse-moi la Vierge Marie. zostaw mi tą Marię, Matkę Boską. On lui a inculqué cela dans sa jeunesse. On to ma w sobie, Il connaît des choses de la Bible, zna Biblię prawie na pamięć, zna wszystko, co jest w Biblii napisane, mais pour lui, c'est Marie. ale dla niego Maria jest ważna. Il me dit, laisse-moi Marie. Zostaw mi ją. Des fois, je dis, mais qu'est-ce qu'elle t'apporte? Czasami go się pyta, co ona ci daje? Je dis, tu pries quelqu'un qui est mort, ça sert à quoi? Modlisz się do kogoś, kto nie żyje. Elle me dit, mais il y a le respect. Ale szacunek ma. Et j'ai dit, nous, on respecte Marie, c'est la mère de Jésus. Ja mówię, my też mamy szacunek dla Marii, to jest Matka Jezusa. Et c'est pas pour cela qu'on va prier à genoux. To nie, przecież nie będziemy przed nią na kolanach i nie będziemy się modlić do niej. Et chaque fois qu'on se quitte, il me dit, I za każdym razem, kiedy już rozstajemy się, on mi mówi, je suis pas encore prêt à faire le pas comme toi. mówi, co ja jeszcze nie jestem zdecydowany, aby oddać swoje życie Jezusowi, tak jak Ty to zrobił. Donc, vous voyez, il faut attention à ce comment on a été éduqué. I właśnie to jest to nasze wychowanie, to jak nam powiedzieli. Et le fait de venir à Jésus, ça n'efface pas tout. I kiedy przychodzimy do Jezusa, to nie jest zaraz, wszystko nie jest zaraz odsunięte, C'est à nous de wymazane. faire le ménage. Hein. To my musimy zrobić to, co jest dobre, zatrzymać, to, co złe jest wyrzucić. Et je vais vous dire quelque chose qui va peut-être vous surprendre. I powiem Wam jedną rzecz, która być może Was zaskoczy. Je l'ai déjà dit aussi, mais maintenant je ne veux plus le dire. Już mówiłem i nie chcę mówić. On entend l'expression
Ouais, tu sais, nous sommes chrétiens, mais nous sommes encore pécheurs. Czasami mówimy, jesteśmy wierzącymi, ale jesteśmy grzesznikami. Mais nous avons été pardonnés par la foi. Zostaliśmy przebaczeni przez wiarę. Frères et sœurs, Bracia i siostry. si on a cette façon de parler aux gens, Kiedy w ten sposób będziemy mówić do ludzi, on ne va pas les encourager à venir à Jésus. Hein. to nie będziemy ich zachęcać, aby oni przyszli do Jezusa Chrystusa, aby oddali Jemu swoje życie. Parce que si on dit qu'on est encore pécheur, Bo jak powiecie, że jestem chrześcijaninem, ale jeszcze jestem grzesznikiem, grzeszę. eh bien, eux aussi vont rester encore pécheurs. No bo ja jeszcze grzeszę, no to tak mogę zostać. Peut-être qu'ils recevront la grâce un jour. Być może pewnego dnia łaska Boża nas dotknie. Attention à ce qu'on dit des fois. Dlatego uważajmy na to, co mówimy. Mais j'ai mis du temps à comprendre ça. Ale mi potrzebowało bardzo wiele czasu, aby to zrozumieć. Pourquoi il ne faut pas dire ça? Dlaczego nie mamy tego? Il faut simplement dire, nous avons été pardonnés. Dlatego mamy powiedzieć, po prostu zostaliśmy przebaczeni. Jésus a été sur la croix pour tous nos péchés. Pan Jezus poszedł na krzyż za wszystkie nasze grzechy. Il les a tous pris. Wszystkie nasze grzechy wziął na siebie, jest Il n'y napisane. a pas de petits et de grands péchés. Nie tylko małe, ale także duże. Et c'est la grâce qui nous couvre. I łaska Boża nas przykrywa. En disant cela, on a raison. I kiedy mówimy to mamy rację, że tak jest. Oui, c'est vrai que parfois on chute. Czasami upadamy. Mais c'est notre conviction, Ale notre to- repentance qui va faire quelque To chose. nasze przekonanie, pokuta i to ono właśnie pozwoli, że znowu będziemy na dobrej drodze. Parce que si on dit aux gens tu peux pécher, la grâce va venir après, Bo jak powiesz komuś, słuchaj, ty możesz grzeszyć, a później łaska Boża na ciebie spadnie i to wszystko, eh bien on ne reflète pas la nature de Dieu. to nie jesteśmy odbiciem tej natury Chrystusowej, która normalnie w nas mieszka. On n'est pas des représentants du Nie. trône de la gloire. Nie jesteśmy reprezentantami. Reprezentantami. Tak. Boga, który ma chwałę. Donc vous voyez combien c'est important d'être droit. Dlatego widzicie, jak to jest bardzo ważne, abyśmy chodzili po tej prostej ścieżce. Tout à l'heure, je vous ai dit, vous lirez Galates 5 et 6 parce que tout est écrit dedans. Mówiłem, żebyście przeczytali sobie w domu Galacjan, list do Galacjan 5, Mais Galates 6, verset 7 est très important. ale w 6 rozdziale listu do Galacjan, w 7 wierszu, mamy bardzo ważną rzecz napisane. Nie bądźcie, Bóg się nie da z siebie naśmiewać, albowiem co człowiek sieje, to i rządź będzie. Ne vous y trompez pas. Nie bądźcie, nie miejcie się. On ne se moque pas de Dieu. Nie możemy się naśmiewać z Boga. Ce qu'un homme aura semé, To, co będziemy siać, il le moissonnera aussi. będziemy rządzić. Ce que je sème, j'en payerai les conséquences. To, co sieje, konsekwencje będą się płacić. Et nous sommes tous pareils. I wszyscy jesteśmy tacy sami. Imparfaits peut-être, mais nous devons semer la bonne parole. Może jesteśmy niedoskonałymi, ale musimy siać to dobre ziarno. Et pour compléter ce verset, nous allons dans Hébreux, chapitre 12, verset 28. W liście do Hebrajczyków, 12 rozdział i 28 wiersz. No. Hebrajczyków, 12 rozdział. Super. Przeto okażmy się wdzięczni, my, którzy otrzymujemy Królestwo niewzruszone i oddawajmy cześć Bogu tak, jak Mu to miłe, z nabożnym szacunkiem i bojaźnią. C'est pourquoi, recevant un royaume inébranlable, My, którzy otrzymaliśmy Królestwo niewzruszone, montrons notre reconnaissance en rendant à Dieu un culte qui lui soit agréable. oddajmy cześć Bogu tak, jak Mu to jest miłe. A w naszym tłumaczeniu okażmy Mu wdzięczność jeszcze. Rendre un culte qui lui soit agréable. Oddajmy cześć Bogu tak, jak Mu to jest miłe. Je ne suis pas venu pour vous flatter, Ja nie chcę wam tu was głaskać, mais ce matin, vous avez déjà rendu un culte agréable à Dieu. ale naprawdę tego poranku, kiedyśmy tu przyszli, kiedyśmy śpiewali, to naprawdę oddawaliśmy cześć Panu Bogu w sposób, jak Mu to jest miłe, Par votre louange. poprzez wasze uwielbienie. Pourquoi je le dis? Dlaczego mówię to? Moi, je ne comprenais pas les paroles.
Dlatego, że ja słów nie rozumiem polskiego. Mais l'Esprit de Dieu était là. Ale Duch Boży był pomiędzy nami. Et c'est lui qui nous anime. I On mi mówił, co śpiewacie. C'est lui qui nous donne la joie. I On dawał nam na radość. Et quand on a la joie, on est heureux, non? I kiedy mamy tą radość, jesteśmy szczęśliwi. Et même si en nous il y a des problèmes, ça fait I rien. nawet wtedy, kiedy mamy jakieś problemy w sobie. Et rendre un culte agréable au Seigneur, I oddać się cześć Bogu w taki sposób, aby to mu było miłe. ça veut dire qu'on laisse Dieu nous recréer pour rester, non pour rester dans l'état où nous étions avant. To znaczy, że pozwalamy Bogu, aby On nas zmieniał, abyśmy nie zostawali w tym stanie, w jakim byliśmy kiedyś. Sachant que tous les jours nous sommes en recréation, nous sommes pas en récréation, nous sommes en recréation. Każdego dnia Pan Bóg nas na nowo stwarza, możemy powiedzieć. C'est important. To jest bardzo ważne. Et Dieu veut que nous soyons prédestinés à être semblables à son Fils. I Pan Bóg chce, abyśmy byli podobni do Jego Syna. On retrouve ça dans Romains 8, verset 29. W 8 rozdziale listu do Rzymian. Ósmy rozdział, 29 wiersz. Znam się. To tych, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby się stali podobni do obrazu Syna Jego. A On, żeby był pierworodnym pośród wielu braci. Ce qui peut se traduire par reflétons intérieurement l'image de Jésus en nous. To oznacza, to abyśmy stali podobni, aby ten obraz Jezusa ludzie mogli w nas widzieć. Je vais vous donner un petit exemple. Mały przykład. Certains savent que avec Jackie, nous avons eu un garçon. Niektórzy wiedzą, że razem z moją żoną mieliśmy i teraz ja mam syna. Et pendant un moment, nous nous sommes retrouvés dans la même entreprise pour travailler. I w pewnym momencie pracowaliśmy obaj w tym samym zakładzie pracy. Et j'étais un de ses responsables. Ja byłem jego przełożonym, jednym z jego przełożonych. Alors, mon fils, au début, c'était un hard rocker. I mój syn był hard rockerem. Des cheveux jusque dans le dos, là. Włosy miał aż tu dotąd. Les jeans déchirés, les bouts pareils. Te dżinsy podarte i no wszystko było podarte, co mogło być podarte. Un dur des durs. Twardziel. Et lui, ce qu'il avait, c'est qu'il critiquait pratiquement tout le monde. A jego taką zaletą to było krytykowanie każdego. Il était content avec personne. On z nikim nie miał dobrych stosunków, z nikogo nie był zadowolony. Et puis, un jour au travail, Jednego dnia w pracy il discutait avec un de ses collègues, dyskutował z jednym ze swoich kolegów et je l'entends qui disait, i mówił do niego, mais tu sais, ça c'est pas bien, il faut pas le faire. mówił, to jest niedobre, tego nie powinieneś robić. Je dis, wow, qu'est-ce qu'il dit? Powiedział, wow, o czym on mówi? Ah non, non, il faut plus faire ces choses-là. Nie możesz tego robić, już tak nie koniec z tym. Mais il nous avait pas dit qu'il était en train de rencontrer Jésus. A nam nie powiedział, że on zaczął chodzić do zboru i że spotkał Jezusa. Il n'était pas encore venu nous parler de Jésus. Jeszcze nam o Jezusie nie mówił nic. Mais lui, il avait compris qu'il fallait qu'il change. Ale on zrozumiał, że on musi się zmienić już. À tel point qu'il faisait partie d'un groupe de hard rock. Był w takiej grupie właśnie, która grała ten hard rock Il était batteur. i był perkusistą, jak bardzo. Et un jour, il a été voir ce groupe. Jednego dnia przyszedł tam do nich, Il leur na a ich dit, próbę je ne joue plus avec vous. i powiedział, słuchajcie, koniec, nie gram z nami. Et pourquoi? Dlaczego? On a besoin de toi? Potrzebujemy Ciebie. Je dis non. A on mówi, nie. Quand je rentre ici, je suis mal à l'aise. Mówi, kiedy tu do nas przychodzę, to bardzo niedobrze się czuję. Et il a osé leur dire ceci. I powiedział im, pośmieliśmy. Quand on joue, Kiedy gramy, on glorifie Satan. kiedy gramy, uwielbiamy szatana. Moi maintenant, je veux glorifier Jésus. A ja chcę uwielbiać Boga teraz. Bon. C'est comme ça qu'il a changé. I w ten sposób się zmienił. Ça a été un signe qu'il avait vraiment cru en Jésus. I w ten sposób poznał Jezusa. Et
C'est comme ça qu'il est venu nous parler à sa maman et son I w papa ten de sposób Jésus. później przyszedł do nas, aby nam mówić o Jezusie Chrystusie. Et c'est là que je crois que nous sommes, tous autant que nous sommes là, I myślę, że tak wszyscy, jak tu jesteśmy, comme je l'ai dit au début, nous sommes peut-être imparfaits, może jesteśmy niedoskonali, mais nous devons avoir une culture, une nouvelle culture d'amour, de paix et de joie aujourd'hui. ale musimy mieć nową kulturę miłości, kulturę pokoju, kulturę radości. Ça veut dire faire attention à ce que nous disons. Musimy uważać na to, co mówimy. Mais plus encore, A co więcej? attention à ce que nous pensons. Uważajmy na to, o czym myślimy. Parce que je pourrais être gentil maintenant Dlatego, że mogę być grzeczny teraz. et penser du mal de mon ami Richard. I mogę źle o Ryszardzie myśleć cały czas. Qui est-ce qui va le voir? Czy ktoś z was będzie to widział? Wiedział o tym? Personne. Nikt. Nikt nie będzie wiedział. Sauf le Créateur. Oprócz Pana Boga, Boga Stworzyciela. Sauf Jésus. Oprócz Jezusa. Sauf le Saint-Esprit. Oprócz Ducha Świętego. Donc attention à ce que nous pensons surtout. Dlatego uważajmy na co, o czym myślimy. D'ailleurs, la Bible nous dit que ce peuple m'honore de la bouche, mais pas du cœur. Biblia mówi, że ten lud mnie czci swoimi wargami, ale nie swoim sercem. Quand ils chantent ou qu'ils parlent, ils font semblant. Kiedy śpiewają, kiedy mówią, to tylko to jest takie udawanie powietrzowne. Mais leur cœur n'est pas là. Ale ich serce nie jest tym wszystkim. Alors ce matin, le cœur était là et les paroles sont montées. Ale tego pałanku, wasze serce było w uwielbianiu. I słowa dochodziły do tronu Bożego. Alors soyez encore plus puissants que cela les autres dimanches, Dlatego w inne niedziele bądźcie jeszcze bardziej silni. afin que les gens ne sont pas sourds, les gens ils entendent. Ludzie nie są głusi, niech ich słyszą, jaka tu jest radość. C'est comme ça qu'ils viennent à Jésus. I wtedy przyjdą do Jezusa. Comme ça qu'ils viennent. Wtedy przyjdą do Vous Jezusa. savez, les fenêtres peuvent être fermées. Okna mogą być zamknięte. Et quand la puissance de Dieu est là, Ale kiedy moc Boża jest pomiędzy nami, le Saint-Esprit ne s'arrête pas au mur, Duch Święty się nie zatrzymuje przy ścianach. il se répand. On idzie dalej, na Et zewnątrz. il va toucher des gens que Dieu a déjà choisis d'avance. I dotknie tych ludzi, których Pan Bóg już dawno wybrał, aby tu się znaleźli. Si nous regardons 2 Corinthiens, verset 6, chapitre 6, verset 1, Drugi list do Koryntian, 6 rozdział, 1 wiersz. A jako współpracownicy napominamy was, abyście nadaremnie łaski Bożej nie przyjmowali. puisque nous travaillons avec Dieu, Dlatego, że my pracujemy z Bogiem. nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce en vain. Napominamy, abyście łaskę Bożą na darmo nie przyjmowali. Ce que nous avons reçu, ce n'est pas du superficiel. To, co żeśmy otrzymali, tą łaskę, to nie jest coś sztucznego. Ce que nous avons reçu, ça doit rentrer en profondeur. To, co żeśmy otrzymali, musi wejść głęboko do naszego serca. Et que cette racine soit rentrée en profondeur, mais qu'elle soit arrosée perpétuellement par la parole I de to Dieu. musi wejść, można powiedzieć, zapuścić korzenie w nas. I to musi być podlewane Słowem Bożym. Tout le monde sait très bien que si vous semez quelque chose dans votre jardin, Wiecie, jak coś zasiejecie w waszych ogrodach, si vous ne mettez pas l'engrais qui convient et l'eau qu'il faut, jak nie dacie tam odpowiednich składników, odpowiedniego nawozu, nie będziecie podlewać, il y aura des difficultés pour que ça pousse. no, chyba nic nie wyrośnie. Mais nous, c'est l'eau qui vient d'en haut. Ale my mamy tą wodę, która pochodzi z nieba. Jésus l'a dit, celui qui vient à moi. Jezus powiedział, ten, kto do mnie przychodzi, Des torrents d'eau vive couleront dans son sein. z jego serca popłyną potoki wody żywej. C'est quoi ce courant d'eau vive? Czym są te potoki wody żywej? C'est la puissance de Dieu. To jest moc Boża. C'est la puissance de Dieu. Moc Boża. Et nous en avons besoin tous les jours. I potrzebujemy tego każdego dnia. Et vous savez, à travers les Écritures, souvent je pense au roi David. I kiedy czytam Biblię, bardzo często moje myśli powracają do króla Dawida. Nous savons qu'il a fait des choses très désagréables. Wiemy, że on czynił rzeczy bardzo nieprzyjemne. Et écoutez bien ce que je vais vous dire. Ale co wam chciałem powiedzieć? Une confession sans repentance du cœur Wyznanie grzechu bez prawdziwej pokuty serca ne nous délivre pas du péché. nas nie uwolni od grzechu. Je vais dire une confession sans repentance du Możemy cœur wyznać grzech, ale jeżeli nie będziemy pokutować, et également
Une repentance sans confession du cœur ne délivre pas du péché. A pokuta bez wyznania grzechów też nas nie uwolni od grzechu. Il faut la confession, mais il faut la repentance. Trzeba, aby było to wyznanie i żeby była pokuta. Il faut la repentance et il faut la confession. Trzeba, żeby była pokuta i żeby była wyznanie. Il faut les deux. Trzeba te dwie rzeczy. C'est ce que David a fait. I to uczynił Dawid. David, il savait ce qu'il avait fait. Dawid bardzo dobrze wiedział, co uczynił. Il dit même, mes os se détruisaient. Powiedział, że jego kości się niszczą. Et quand il a été interpellé par le prophète, I kiedy ten prorok Natan do niego przyszedł, David, il était effondré. Dawid się załamał. Il pensait que personne ne l'avait vu. Dlatego, że on myślał, że nikt go nie widział. Mais confession et repentance, il faut que ça soit lié l'un à l'autre. Ale to wyznanie i ta pokuta musi być powiązana ze sobą. Et c'est valable pour nous. I to jest tak samo ważne dla nas. S'il arrive à quelqu'un d'entre nous Jeżeli komuś się coś zdarzy, d'avoir fait, d'être retombé dans le péché, upadł w grzech jakikolwiek, alors je dirais que pour moi, tous les péchés sont identiques, sauf dla mnie wszystkie grzechy są takie same. Oprócz il y a le péché qu'on aime bien et qu'on y reste tout le temps, są grzechy, które lubimy i w których ciągle pozostajemy. il y a le péché qui est juste passager, on n'a pas fait attention. Są takie grzechy czasami, co nam się raz zdarzy w całym naszym życiu. Mais quel qu'il soit, Ale jakikolwiek on byłby, ten grzech, il est bon de se repentir jest dobrą rzeczą, abyśmy pokutowali et de le confesser à Dieu. i abyśmy wyznali Bogu. C'est facile, quelque part, de faire ça comme ça. To jest łatwo uczynić. Mais ce qui est important, Ale to, co jest ważne, je pense que, qu'on soit homme ou femme, nous avons tous eu un père ou une mère spirituelle. że jesteśmy braćmi, czy jesteśmy kobietą, czy mężczyzną, ale wszyscy mieliśmy ojca duchowego. Et il est bon d'aller lui en parler. Ktoś, kto nas przyprowadził do Chrystusa. Jest dobrą rzeczą pójść do Niego i mu mówić o naszych słabościach, o naszym grzechu. Parce que on a eu l'honnêteté de dire à quelqu'un, voilà, j'étais dans le péché. Dlatego, że wtedy jesteśmy szczerzy i możemy wyznać komuś, kto jest przed nami, byłem w grzechu. Et je vais être délivré. Ale chcę być uwolniony od tego. Il y a des fois des sujets comme ça où c'est difficile de s'en sortir. Są czasami takie momenty, takie okoliczności, z których jest trudno nam wyjść. Oui, on demande la prière Prosimy o modlitwę et on croit en la prière. i przede wszystkim wierzymy w modlitwę. Et ceux qui prient les uns pour les autres, ils prient avec foi. I ci, którzy się modlą z nami, modlą się z wiarą. Il y a certaines situations, Ale są pewne sytuacje et les pasteurs le connaissent bien, i pastor na pewno zna wiele takich sytuacji. il y a des fois, il y a ce qu'on appelle, il faut faire des délivrances. Czasami trzeba zrobić coś, modlić jeszcze więcej, żeby było takie uwolnienie. C'est plus fort qu'une prière traditionnelle. To jest coś więcej, aniżeli modlitwa tradycyjna. Mais encore une fois, Ale jeszcze raz chcę powiedzieć, c'est à la personne qui était dans le péché de venir demander że osoba, która była w grzechu, musi o to prosić. pour qu'on puisse continuer à vivre avec le cœur de Dieu. Po to, aby mogła żyć ze sercem według serca Bożego. Nous avons déjà vu des délivrances. Widzieliśmy takie uwolnienia C'est vrai que c'est impressionnant, i czasami to jest coś bardzo wielkiego. surtout quand c'est la première fois qu'on voit ça. Szczególnie wtedy, kiedy widzimy coś takiego pierwszy raz. Mais quand on lit les évangiles, Ale kiedy czytamy Ewangelię, quand on voit Jésus qui délivre kiedy widzimy, jak Jezus postępował, kiedy uwalniał ludzi, un homme qui était obsédé de tout, uwalniał tego, kto był zakuty łańcuchami. ça doit être impressionnant. To musiało być coś wielkiego, coś strasznego. Au cours de nos passages en Afrique avec mon épouse, Kiedy byłem razem z moją żoną w Afryce, il y a une dame qui a témoigné była kobieta, siostra, która de sa dała délivrance. pewne świadectwo o swoim uwolnieniu. Elle avait des problèmes, je ne peux pas les dire, c'est privé. Miała problemy, o których nie chcę mówić, dlatego że to jest bardzo, to jest prywatny, to jest bardzo intymny dla nich. Ne soyez pas effrayés, mesdames, dans ce que je vais dire. I nie lękajcie się, moje siostry, z tego co powiem. Avec des témoins comme des pasteurs et des apôtres,
byli liderzy zborów, byli tam pastor i apostołowie zboru. Pendant la délivrance, Podczas tego uwolnienia tej siostry excusez-moi, mais de son organe féminin est sorti un gramme. z tego miejsca, które służy do tego, aby normalne dzieci opuszczały ciało kobiety, matki, wyszedł krab. Vous voyez comment le diable peut utiliser, faire du mal à quelqu'un. Widzicie, jak diabeł może robić coś złego. Et ils ont pris des photos exprès pour que ça soit Et- vrai. I zrobili zdjęcie, żeby był dowód, żeby ludzie nie mówili, ale opowiadacie baśnie. Et avec mon épouse, on a eu la joie de pouvoir discuter avec elle. I to był jej temoniarz, myśmy tego nie widzieli, ale później żeśmy z nią rozmawiali. Le diable va essayer tout pour faire du Diabeł mal. wszystkiego spróbuje, żeby was pognębić, zwyciężyć. Elle n'aurait jamais été délivrée si elle s'était contentée des prières. I ona nigdy by nie była uwolniona od tego, gdyby tylko przychodziła i prosiła o takie łaskawe głaskanie w modlitwie. Vous savez, je crois que ça doit être terminé, les prédications où on passe la main dans le sens du poil. Nie możemy głosić ciągle Słowa Bożego głaskając ludzi. Il faut être plein d'amour, Trzeba, żebyśmy byli pełni miłości, comme Jésus. tak jak Jezus. Mais Jésus disait la vérité. Ale Jezus mówił prawdę. Même les religieux, mais ils ne parlent pas comme les autres. Ludzie mówili, on nie mówi tak jak inni mówią. Non, ils ne parlaient pas comme les autres. On nie mówi tak jak inni. Et nous devons apprendre à ne pas parler comme le monde parle. I my też musimy się nauczyć, abyśmy nie mówili tak jak świat mówi. Il y a des mots de notre vocabulaire qui doivent disparaître par moment. Trzeba, żeby pewne słowa znikły z naszego słownika. Et tout ça pourquoi? I dlaczego? Il est dit que Jésus va revenir un jour. Jest napisane, że Jezus jednego dnia powróci. Il va revenir chercher quoi et qui? Powróci po co? Une église sainte. Powróci dlatego, żeby szukał Kościoła. C'est quoi C'est une église vous sainte? I co to jest? Z czym to jest ten Kościół? Ben, c'est nous. My jesteśmy Kościołem Bożym. Et dans Ephésiens 5, verset 27, nous en I avons Efezjan 5 i 27. Aby sam sobie przysposobić Kościół pełen chwały, bez zmazy lub skazy lub czegoś w tym rodzaju, ale żeby był święty i niepokalany. Oui, Jésus veut revenir chercher son église Jezus przyjdzie i po swój Kościół. sans tache ni ride. I ten Kościół będzie pełen chwały, bez zmazy, bez skazy. Il faut que son église Trzeba, żeby Jego Kościół soit devant lui une église victorieuse, był Kościołem zwycięskim. sans tache ni ride, Bez właśnie tych zmaz, bez skaz, mais qu'elle soit sainte et irréprochable. ale żeby był święty i żeby nie było nic do zarzucenia. Quand on lit ça, on dit, mais est-ce qu'on peut y arriver? Kiedy czytamy to, zastanawiamy się, czy my możemy tacy być, czy będziemy kiedykolwiek tacy. Franchement, je crois que oui. Ale ja myślę, że tak. Parce que si nous pouvons refléter la sainteté de Dieu, Dlatego, że jeżeli możemy być odbiciem tej świętości Bożej, eh bien, nous sommes sur le droit chemin. jesteśmy na dobrej drodze. Oui, c'est vrai que il y a des choses qu'on n'a plus envie de faire. Są rzeczy, które nie mamy ochoty już robić. Il y a des choses qu'on n'a plus envie de regarder même. Nie mamy ochoty patrzeć na pewne rzeczy. Chacun a sa personnalité Każdy ma swoją osobowość. et j'ai pas d'ordre à vous donner. I to nie ja wam mogę coś narzucić i nakazać. Mais je sais aujourd'hui par expérience Ale dzisiaj wiem, i to wiem z doświadczenia mojego, que la télévision c'est vraiment nuisible. że na przykład telewizja to jest czymś nie bardzo dobrym dla nas. Przynajmniej nie wszystkie programy. Je n'ai pas dit qu'il faut la jeter. Nie chcę powiedzieć, żebyście wyrzucali wasze telewizory z domu. Vous avez le droit de connaître les informations de votre pays. Et du Dlatego, że macie prawo oglądać. Ceux qui aiment le sport ont le droit de regarder le sport. Ci, którzy lubią sport, czemu by nie mieli patrzeć na sport? Mais si on devient accro, par exemple, du sport, qu'on veut regarder que ça tous les jours, c'est dangereux. Ale jeżeli staniemy się takimi jeżeli telewizor będzie naszym narkotykiem, że musimy za wszelką cenę każdego dnia 23 godziny na 24 godziny, no to niestety jest źle.
Moi, je sais que personnellement, Myślę osobiście, je m'étais abonné à ce qu'on appelle Canal+. ja zaabonowałem się na coś takiego, co się nazywa Kanał Plus. Jest takie coś u Was? No ale inne programy. Ça existe No, tak. Ah, ok. Alors, ben, je vais vous le dire pourquoi j'ai abandonné. I powiem Wam, dlaczego w końcu to zostawiłem. En dehors du sport ou quoi que ce soit, Poza sportem, bien avant, des fois, j'aimais regarder des images pornographiques. przedtem jeszcze, nie wiem kiedy, ale przedtem lubiłem patrzeć trochę na takie filmy pornograficzne. Et sur Canal+, ils ont passé beaucoup. Le soir tard, ils ont passé. I na tym kanale późno wieczorem te filmy lecą. Et avec mon épouse, non, ne regardez pas. Moja żona nie oglądała tego. Mais un jour, j'ai dit, écoute, je vais me débarrasser de Canal+. Jednego dnia ze mnie to wyszło, mówię, no i słuchaj, weźmiemy i ten Kanał Plus, już nie płacimy, nie chcemy o nim nic wiedzieć. Alors, je suis allé en magasin. I poszedłem tam, gdzie się zaabonowałem, gdzie kupiłem ten... Je dis, voilà, je ne veux plus être abonné à Canal+. Mówię, słuchajcie, już nie chcę być, nie chcę płacić, nie chcę oglądać, nie interesuje mnie. Ah, mais on m'a répondu, monsieur, ça tombe mal. Hein. A ten człowiek mówi, no ale to jest niemożliwe. Vous venez juste de passer l'anniversaire, il faut encore attendre un an. Mówi, akurat już rok macie i teraz musicie czekać jeszcze rok na to. Là, c'était le vrai piège. Hein. I to była naprawdę dla mnie pułapka. Eh ben, je ne mettais plus Canal+. Już nie włączałem na ten kanał. Tant pis. Mais c'était bien. Il faut persévérer. C'est pas facile au début. On a tendance à vouloir grignoter un tout petit peu. Trzeba, żebyście byli zdecydowani i trzeba to nasze zdecydowanie, żeby kontynuować, żeby nie popaść znowu w to coś. On va pas tout lire, je vais juste vous le résumer dans le livre d'Hébreux 12, chapitre 12, versets 14 à 15. Hebrajczyków, 12 rozdział, 14 i 15 wiersz. Dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Bacząc, żeby nikt nie pozostał z dala od łaski Bożej, żeby jakiś gorzki korzeń rosnący w górę nie wyrządził szkody i żeby przezeń nie pokalało się wielu. Moi je lis que il faut rechercher la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Trzeba, żebyśmy zdążyli do uświęcenia, bez którego nikt nie zobaczy Pana, jest napisane. Veillez à ce que personne ne se prive de la grâce de Dieu. I bać się, żeby nikt nie pozostawał z dala od łaski Bożej. Pourquoi tout cela? Dlaczego? Parce que c'est pour éviter tout ce qui était les racines de l'amertume, Po to, aby ten korzeń gorzkości w nas nie wzrastał. les racines des jugements, Ten korzeń osądzania innych. afin qu'il n'y ait plus des rejetons à l'intérieur de nous. Po to, aby to nie brało coraz więcej miejsca w naszym sercu. Vous, je pense, vous avez à peu près tous des jardins. Wszyscy macie ogrody, zdaje się. Vous savez ce que c'est que le liseron? Cette plante qui pousse tout le temps là, dans les cailloux partout. Jest jakaś J'en ai poussé, mais pas lui. Moja żona wie, ja nie wiem. Ogrodnikiem nie jestem. No jest jakiś kwas, który ciągle go się wywiewa, a on ciągle tam rośnie. Vous pouvez l'arracher comme ça. I możecie go wyciągnąć Il est super, il n'y en a plus. i cieszycie się, że już go nie ma, Mais s'il y a une toute petite racine comme ça, ale wystarczy, że ten taki maleńki kawałek korzenia został, 2 mois après, ça revient. 2 miesiące później znowu jest. On peut mettre du désherbant, du désherbant, du I désherbant. możecie dać tam jakieś takie produkty, żeby niszczyły chwasty. Są teraz takie chemiczne, różne i niechemiczne. Ça retarde la pousse, mais ça revient quand même. To tylko opóźnia, żeby na nowo się pokazał. Eh bien, nous, la grâce de Dieu, elle est là pour détruire tout ça. Ale Boża łaska jest po to, aby to niszczyła w naszym sercu te korzenie. Et même si on a le cœur encore endurci, I nawet wtedy, kiedy nasze serce jest nie takim sercem, jak Bóg chciałby je widzieć, jest zatwardziałe nawet, la grâce de Dieu est plus forte que les cœurs endurcis. Boża łaska jest mocniejsza od tego zatwardziałego serca. C'est ça qui m'a fait. I to jest coś wspaniałego. Dieu a dit, je transformerai les cœurs de pierre en cœurs de chair. Słowo Boże mówi, że Pan Bóg zmieni te serca kamienne na serca mięsiste. Le cœur de chair, c'est un cœur qui est malléable. I te serce mięsiste to są serca, które Pan Bóg może kształtować. Qui va accepter d'être repris.
To jest to serce, które zgadza się, aby Pan Bóg nas napominał. Je veux revenir juste sur Galates 5. I jeszcze raz do listu do Galacjan, do 5 rozdziału wrócimy. Je crois que c'est le dernier verset, le 21. I myślę, że to jest 21 wiersz, tak mi się wydaje. Galacjan 5, 21 wiersz. Oui. D'accord. Zabójstwa, no tu jest więcej, 19, 20, 21. Ale poza tym katalogu tych złych rzeczy apostoł pisze i o tym podobnie, i o tych zapowiadamy wam, jak już przedtem zapowiedziałem, że ci, którzy te rzeczy czynią, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Il est écrit à la fin de ce chapitre Jest napisane na koniec tego kawałka, odcinka, que ceux qui commettent de telles choses, c'est-à-dire tout ce qu'a dit avant, że ci, którzy to czynią, o czym czytamy wcześniej, n'hériteront point du royaume de Dieu. nie odziedziczą Królestwa Bożego. Ça demande à réfléchir. Musimy na tym pomyśleć. Ça demande à réfléchir. Musimy pomyśleć. Mais à partir du moment où nous voulons combattre ces difficultés, Ale kiedy jest w nas, zdecydujemy się, aby się walczyć z tym. le Saint-Esprit est là pour nous aider. Duch Święty jest z nami, aby nam pomagać. Pour ne plus vivre selon la chair, mais selon l'Esprit. Po to, abyśmy już nie żyli cieleśnie, ale według Ducha Bożego. C'est vrai que des fois, il faudra des temps de jeûne. I czasami musimy pościć. Je pense que vous en avez tous fait, des temps de jeûne. I myślę, że wszyscy już żeśmy od czasu do czasu w różnych intencjach pościli. Il y a même des fois des conventions d'une semaine de jeûne avec des... I u nas jest na przykład konwencja taka ogólnofrancuska, jest tydzień modlitwy i postu. Et c'est très important. I to jest coś bardzo ważnego. Et n'oublions pas que la sainteté, c'est quoi? C'est penser, parler et vivre comme Jésus. I nie zapominajmy, że ta świętość to jest myśleć, mówić i żyć tak jak Jezus. C'est apprendre à s'élever à son niveau. To oznacza, że chcemy wejść na ten sam poziom, gdzie Jezus jest. Et nous devons apprendre, nous qui sommes là aujourd'hui, I musimy się nauczyć, tak jak wszyscy tu jesteśmy. à être conduits par la foi Abyśmy byli prowadzeni przez wiarę, et non par nos sens qui sont la a nie chair. przez to, co jest w nas. Parce que tant qu'on vit par ce qu'on ressent par la chair, Dlatego, że tak długo jak żyjemy tym, co my odczuwamy naszym ciałem, ça veut dire nos émotions, naszymi emocjami, nous risquons de chuter. ryzykujemy, że upadniemy. Ou si on ne chute pas, ça va être beaucoup plus difficile pour arriver comme Jésus veut que nous arrivions. A kiedy to się stanie, będzie o wiele trudniej wejść tam, gdzie Pan Jezus jest. Quand nous lisons les évangiles, Kiedy czytamy Ewangelię, on nous cite souvent que Matthieu, i często Pierre, mówimy o Mateuszu, o Piotrze, Jean, o Janie, mais c'était des hommes qui avaient aussi des émotions. a oni też mieli swoje emocje. Mais Jésus ne les a pas contredits pour ça. I Pan Jezus ich akceptował takimi, jakimi oni byli. Mais il les a aidés à passer par-dessus. Ale im pomógł to wszystko przezwyciężyć. Le meilleur exemple, un des meilleurs exemples, Jeden z dobrych przykładów, lorsque les disciples sont dans la barque, kiedy uczniowie byli w barce, w łodzi, que Jésus a dit passez de l'autre côté, i Pan Jezus powiedział, jedźmy na drugi brzeg. Jésus s'était mis à l'écart, il avait prié. I Pan Jezus odszedł na bok i modlił się. Et voilà que Jésus, il vient pas en barque, mais il vient en marchant sur l'eau. I okazało się, że Jezus też tam szedł, ale on nie był z nimi w łodzi, on szedł po wodzie. Les disciples ont été surpris, ils ne savaient pas qui c'était. I uczniowie byli zdziwieni, kto to jest. Jésus leur a dit, n'ayez pas peur, c'est moi. Ale on powiedział, nie bójcie się, to ja jestem. Et Pierre le fougueux, A Piotr, ten zapaleniec, si c'est toi Seigneur, ordonne-moi de venir vers toi. jeżeli to Ty jesteś, Panie, rozkaz mi, żebym do Ciebie przyszedł. Jusque-là, très bien. Aż do tego miejsca, super. Pierre il sort de la barque, I Piotr wyszedł z barki et Pierre il marche sur l'eau. Wow. i zaczął chodzić po wodzie. Aucun de nous n'a marché sur l'eau. Hein. Nikt z nas chyba jeszcze po wodzie nie chodził, co? No. Mais, comme il y avait des vagues, Ale były fale.
Pierre, tant qu'il a regardé à Jésus, Tak długo jak Piotr patrzył na Jezusa, tant qu'il était inspiré par sa foi, tak długo jak kierował się swoją wiarą, il a pu marcher comme Jésus sur l'eau. szedł tak, chodził po wodzie tak jak Jezus. Dès qu'il a regardé les vagues, Jak spojrzał na te wszystkie fale pod swoimi nogami, ce sont les émotions qui auront pris le dessus. jego emocje zwyciężyły, jego lęk zwyciężył. Et qu'est-ce qui s'est passé? Co się stało? Pierre a commencé à s'enfoncer. I Piotr zaczął tonąć. Seigneur, sauve-moi. Panie, ratuj mnie. Évidemment, Jésus savait ce qui allait se produire. Jezus wiedział, że tak się skończy. Il a tendu la main. Wyciągnął rękę do niego Et qu'est-ce qu'il lui a dit? i co powiedział mu? Homme de peu de foi. Człowieku małej wiary. Wow. Ben, nous, on marche peut-être pas sur l'eau. My po wodzie nie chodzimy, przynajmniej do Mais dzisiaj. on peut marcher sur nos habitudes. Ale możemy chodzić po naszych przyzwyczajeniach. Et tant qu'on va regarder à la parole, on va marcher avec Jésus. Tak długo jak będziemy patrzeć na Słowo Boże, będziemy deptać te nasze przyzwyczajenia razem z Jezusem Chrystusem. Mais donc nos émotions vont nous rattraper. Ale kiedy te nasze emocje znowu wejdą do naszego serca, zwyciężą, On a besoin de crier Jésus sauve-moi. musimy krzyczeć: Panie, zbaw nas. Cette parabole de Jésus, je la trouve magnifique. To coś dla mnie jest coś wspaniałego. Ben, c'est même pas une parabole, c'est vrai. To jest prawdziwe wydarzenie. Nous, c'est pareil. I z nami jest tak samo. Quand on se laisse rattraper par les émotions, Kiedy pozwalamy, że emocje w nas zwyciężają, par nos anciens sentiments, przez te nasze stare jeszcze emocje, on a le droit et on doit mamy crier prawo Jésus, aide-moi. i musimy krzyczeć: Panie, ratuj nas. Jésus entend. I Jezus słucha tego. Qu'est-ce qu'il a dit Jésus sur la croix? Co Jezus powiedział na krzyżu? Père, Panie, pardonne-leur. przebacz im. Ils ne savent pas ce qu'ils font. Nie wiedzą, co czynią. Mais nous, quand on marche par nos sentiments, on ne sait pas ce qu'on fait. I kiedy my chodzimy z tymi naszymi uczuciami, to nie wiemy, co robimy nawet. On ne peut pas les contrôler normalement. Nie możemy ich kontrolować. On a besoin de la parole. Potrzebujemy Słowa Bożego. Il y aurait encore certainement des choses à dire, mais Jeszcze mógłbym wiele tu powiedzieć, ale nous allons rester là-dessus. pozostaniemy z tym. Si ce n'est que dans votre pays comme dans le nôtre, je crois qu'il y a des maisons pour les délinquants. W waszym kraju i tak w naszym są takie specjalne domy, gdzie ci, którzy mają problemy na przykład z narkotykami, mogą przyjść i są, dba się o nich, modli się o nich, jeżeli to są domy chrześcijańskie. Et vous savez, frères et sœurs, I wiecie, bracia i siostry, nous aujourd'hui, my dzisiaj, nous sommes dans la plus belle maison de redressement. my jesteśmy w takim najpiękniejszym domu, w którym właśnie się nami zajmują, żebyśmy opuścili te nasze stare życie. Nous sommes dans la maison du Seigneur. Jesteśmy w domu Pana. C'est lui qui nous recrée, c'est lui qui nous remet. O, to on nas stworzył, on nas stwarza jeszcze i sprawia, że jesteśmy żywi. C'est lui qui détruit notre ancien passé. To on zniszczy tą naszą starą przeszłość. Et la question qu'on peut se poser, Pytanie, jakie możemy sobie zadać, est-ce que je suis un bon élève? możemy tylko sobie zadać, czy jestem dobrym uczniem Jezusa? Est-ce que je suis un bon élève quand je lis la parole? Czy jestem dobrym uczniem, kiedy czytam Słowo Boże? Est-ce que je suis un bon élève lorsque j'écoute les messages? Czy jestem dobrym uczniem, kiedy słucham Słowa Bożego? Lorsque j'écoute les enseignements? Kiedy słucham tego, o czym tu jest mówione w Kościele? C'est chacun qu'on doit se remettre en question. Każdy z nas powinien sobie zadać to pytanie. C'est pas en disant, Richard, il faut que tu te mettes en jour, hein? To nie chodzi o to, Ryszard, byłoby dobrze, jakbyś przestał to robić. Non, c'est lui, c'est moi, mais c'est différent. To każdy z nas jest innym i każdego z nas to dotyczy. To nie dotyczy twojego sąsiada, ani sąsiada. Donc je crois qu'on va se lever et remercier le Seigneur pour Dlatego powstaniemy teraz wspólnie razem i będziemy dziękować Panu l'éducation qu'il nous a donnée. za to, czego nas uczy.